Ambo'éta ndéve che la che réra. Che réra Justo Ramón Brito Lovera, paraguayo, campesino, chokokue. Kokueséro memeténte oheja. Ka'aguýpe rovi ronase, ka'aguy, ka'aguyguángo pombero'íko hína ore. Ndaha'éi la ka'ay guasuepaitéva porque ndaha'éi la ore tavyiterei ambóicha. Tavýramo jepe hetái la rontendemie la cosa. Ndaha'éi la ore tavyiterei. Pero la che, che ru Che ru ru hermano ka'i guasu puroite la ha'anga oheja akue oñembo'ýrõ ko henypy'ã ohupyty yvýre kóa pe tyma ohupyty kóa ijyvápe ka'i guasu puroite haguepa. Che mandu'a che ko ajeraha ai tape ojepoi jey che che mitã sino katu plátare péare ojepoi jey che ha che hermano mbohapy oho ha che ajeraha ai pero che che puku che karia'ýinte ajeraha ndaha'éi che edái upéinte ajeraha pero opoi jey che ha'e chupekuéra peteĩ umi iñaranduvakuérape ha'e chupe pe piráko oiko kurúgui ha'e chupe ipochyetei voi che la iñaranduvakuéra umi científico'ikuéra ko ha'e ndetavy he'i che kuru kuru ha pira pira no ha'e chupe ndapentendéi ndapeikuaái aju kóa esagua araha hag̃ua chupekuéra la pira a la mitad pira ha la mitad kurúva. Huguái águie pira, pero apo la ore kurúgui, ijyva, ipo, iñakãte oĩmba, pero huguái piráma. Ndaikatúingo péva oiko che, ha umi iñaranduvakuéra ndaikatúi. Mba'éicha piko la oikóni, chéko anohẽ la pira ha achuka hag̃ua chupe péicha tuicháma. Ha oiko upévango ju'i oiko ha kurúgui oiko, kuruigua otro lája ha ju'igua otro lája. Ha máva ogueroviáta peẽme? Peẽpa perovia, péva perovia ai. Péva oiko ha ojapopaitéma aikuaapaite la nde rapicha. Aikuaa pe nde rapicha oleéva nda'evete ndoikuaaiha, sino oikuaa pe ojelee'akue. Ha'e ijeheguigua ndoikuaái. Ha che ndaleévai. Ta'e nde mba'e áño guivépa che ndaleevéi. Oiméne 1925, pe 25 áño areko guive ndaleevéi. Ta'e nde mba'éiva, pe alee aja la che cerebro oñetranquiliza oho otro mundo-pe chehegui, pe che necesidad ndokuríri che. Che aleévo ajeheja pe che necesidad-gui, pe che aikotevẽ amboyke péa ha asegi peteĩ oikotevẽ'ỹva peteĩ oescribi va'ekue peteĩ historia parei. Entonces upéi ajeheja che jeleégui, alee va'ekue ko yma. Chembojeheja porque ndaikatumo'ãi che amongaru avavépe la aleérõ. Che ndakéi apensa, che aplanea péa, aplanea amóa todo el día, toda la noche. Upéicharõmante che akuri la che necesidad. Che aipo ojelee umía itavýpe oleea ha'e. Ha upeichaite ha'e itavy, ndoikuaái mba'evete anga oleea. Peteĩ cosa okonveni'ỹva chupéngo la oleea, ndaciertoipa péva. Mba'épe okonveníta chupe? Abogado puede ser olee, secretario umía tolee oñetrena, pero el resto umi ipuesto'ỹva mba'e la oikuaaséva. Chéko ahecha la olee Biblia ha mba'e, mba'e piko la historia tuja okompone chupe? Upéva ndomboivimo'ãi chupe. Iñimportante sino ta nde mba'épa, mba'éipa péva. Pende ñande ikatúko nde, péro cien apytépe peteĩnte oĩne peteĩ persónante oĩ oguerekóva interés pe pasado ohasa va'ekue, oñehundi va'ekue, umi oikuaaséva mba'épa oiko raka'e. Nde rapicha ndoikuaaséi voi, ndoikuaaséi, péro iñimportánte chéko che mombyryeterei che hapykuépe aikuaa la che aguélo, che la che aguélo ombo'u la ita'ýrape, la ita'ýra ombo'u jey chéve, che ambo'u jey che ra'ýpe, iñimportánte péva. Chéngo la che aguélo. Ko mba'e pe guerra Mariscal López Perú, Carlos Antonio López escolta-kue hína che la che abuelo. La guerra 70 oho ha ojejuka haguére ha'e la huvicha oñepresenta umi brasilero-pe ha ogueraha chupe San Pablo umi brasilero. Ambya'úta che peẽme umía cosa real ete, upéva cierto la che abuelo ombo'u la ita'ýrape ha la ita'ýra ombo'u jey ore péicha oha upéva pe káso. Ka'i akaraja. Ka'i oñeha'ỹiséte, oñeha'ỹise. Ha karaja katu itĩsyry ha ohóta hikuái fiestahápe. Ohóta hikuái la fiestahápe ha ndoutái karajápe la ka'i la oñeha'ỹietereígui. Ha mba'e piko nde eréta he'i chupe karajápe. Ndéko ne tĩsyry katu ha nde cualquier movimiento ejapo ha ñanemongy'apáta he'i chupe, ne tĩsyry. Bueno, ha oñekompromete hikuái mokõivéva. Ha'e ndojapói arã la péa ha la ka'i noñehe'ỹi arã. Oho oike hikuái la fiestahápe, ojeroky hikuái va'erã. Ha upéi ou oñembo'y péicha la opa rire la música ha he'i ojupe. Ka'i he'i chupe, mba'etekópa he'i chupe, noaguantavéima la karaja. Mba'etekópa he'i chupe, amu viola ojevolea peteĩ jaguarete oúvo he'i chupe. Ápe ojevolea nderehe he'i chupe. Ha'e ja omopotĩva la itĩ oukuévo. Ha upéicha apo'ẽ ko'ápe, ái, apo'ẽ ko'ápe anohẽ che revólver he'i chupe. Ha upeichahágui ojevolea nde avioláo he'i. Oikyty jeýma ha'e la itĩ. Ojevolea nderehe he'i. Anohẽ ko'ã avioláo he'i, oñehe'ỹi jeýma ha'e upépe. Ha upeichahái avioláo ou ojevolea nderehe ko'ápe he'i chupe, oikyty jeýma la itĩ. Ha anohẽ ko'ápe che lómogui anohẽ ha ohe'ỹi, hemoihápe chupe oñehe'ỹi. Ha oúrõ nde avioláo, ou frente avioláo oikyty jeýma, anohẽ la che revólver aha'ã chupe he'i. Opa. Iba ahí la puerta. Ndaiporivéi niko la trabajo. Ha ijuepete. Mba'e piko jajapóta ja'ute'ẽ mba'e, aunque sea ka'a'ỹre. Che ka'apa niko che. Che kompái. Oh, kompái, eg̃uahẽ oichavíõ. Ag̃uahẽma. Mba'éichapa oiko? Eguapy atu kompái. Etereréta hína. Atereréta onda che ka'ái, ka'a'ỹre ha'úta. Oiko arã aĩvo. Ho'uséiva? Ja'u atu. Oĩta. Mba'e nde re'umi, kompái? Ajúko romomarandúvo oime ou hikuái umi censista. Anína ti kompái oúta. Kobra mba'éta hína. Anína upéicha. Ah, che piko mba'e la ajapo arã kompái, emombe'u che. Mba'e ajapo arã. La oĩ peteĩ problema'imi hína. Mba'e? Ha ha'ekuéra oñe'ẽ castellano-pe. Castellano-pe paite oporandu ñandéve. Catalaño. Ha che niko la catalaño nantendeiete voi, kompái. A la pinta. Ma'ẽmi, kompái, che añe'ẽ la portugués. Portugués. Falo portugués. Ha la English katu, speak English. Ha la castellano? Ha la catalaño nantendeiete voi. Bueno, pero che rombo'éta. Nde che mbo'éta. Rombo'éta mba'épa Ndépe mba'éicha. obislingüe voi. Chéko heta mba'e aikuaa che kompáre. Ha eporã, emombe'u atu che, che mbo'e atu. Ha ág̃a oúta oporandu hína castellano-pe, he'íta nde hína. Mba'éicha he'íta che. ¿Cómo te llamo? He'íta nde. Mba'éicha. ¿Cómo te llamo? He'íta nde. Mba'éichapa nde réra? Te llamo. Ah, che rérape upéva he'ise. Péva nde réra. Ah, che niko che réra Serapios. Serapios, héẽ. Ha upéi mba'e oporanduvéta chéve, kompái? Upéva oporandúta hína, ¿Cómo es tu apellido? He'íta nde. La apellido, péva pe ojavýva mba'e, kompái, pe la apellido. Nahániri, péva ko nde réra joapy. Héẽ, che réra joapy. Ha, che niko de la Asunción las Beniste, la che réra joapy. Ah, Benítez kuéra voi nde hína ra'e. Ha sí, py, Benítez, Benítez che akue. Ha, Tejuitese voi atu, Tejuite. Ah, iporã che. Avei. Ha péngo ág̃a oporandúne ndéve. Héẽ, mba'e. ¿Cuántos ganado vacunos tienes? He'i. Vacuno? Ha hi'ári piko che vacuna jeýta. Péva piko nde ndaha'éi aipo Rush Viola nunga. No, Ha mba'e piko? nahániri. Péva ko oporandu nde hína mboy vakápa rereko. Ha ha eñe'ẽ porã nantende hag̃ua, kompái. Ha che niko 47 vaka la areko. 47 heta voi 47 areko. Héẽ. Ha upe oporandúta nde he'íta nde hína. Héẽ. ¿Cuántos ganados bovinos tenés? Bovino? Nde ere chéve bovino, nde upéva kompái teho ko'águi mba'éicha pio che insultáta. Péicha, péango he'i nde mboy kavajúpa rereko he'i nde hína. Héẽ, mboy kavaju. Ha che niko mokõi areko va'ekue. Ha peteĩ g̃uaig̃ui ha araháma circorífico oiko hag̃ua chugui mortadela. Ha la ótro katu amoite cércope ikarachapa, opoti potaite niko kompái, ivai la ipórte. Peichaite. Ha upéva oporandúta ndéve hína, ¿Dónde le das de beber a tus animales? He'íta ndéve. De deber, ha che niko la che coreano-pe la de vegetal, kompái. Nahániri ko chamigo, moõpa remboy'u la ne rymba. Upéva la oporandúva ndéve. Moõpa amboy'úva. Ha nde piko reikuaa pe ypavevai oĩva che róga tukupépe. Eikuaa piko? Eikuaaitéma. Ha upépe niko la che amboy'u. Héẽ, entonces niko ag̃ui ra'e. Ag̃uieterei pépente ko. Héẽ, ha upéi katu ág̃a Mba'e oporandu Oporandu nde, nde eréta chupe si. Si. No. Si. Si. No. Si. No. Oĩta kompái aikuaa. Rentendépa? Si. Ah, bueno, aháma entonces. No. Mba'e reipota aexplica jey ndéve pio? Si. Bueno, añatende porãke entonces. No. Mba'e piko che kompái entonces? Apracticá ko hína kompái, ani Bueno, apracticánte ko. Bueno, aháma che entonces. Katu kompái, eheja che cárgope. Ha che ahecha ojeperdepáma ko'ã ja la televisión ndoapojavéima la teatro, ndoapojavéima heta mba'e. Ko'ág̃a la mbo'ehára umía la ombo'e jeýma la teatro ha oĩmba jeýma umía. Pero ñande siempre rojapo hína ha siempre lo mitã ogusta la rojapóva. Ndaipóri lo orrechasáva ni mba'eve. Rohohápe lo mitã oreaplaudi ha ogusta la jajapóva, ore rojapóva. Ha péicha. Ha che ha'e ha ojegueraháramo la ore costumbre, la teatro lo mitã ombo'éramo ha oraháramo entéro hendápe ore retãme, heta jeýta la ogustáva chupe la ore mba'e. Ndaha'éi la teatro añónte, heta mba'e la ogusta jeýta chupekuéra. Che réra Agustín Ireneo Coronel Benítez. Areko 68 años. La káso ñemombe'u ningo peteĩ kósa ojejapóva mamo oimehápe. Ko Paraguáipe peteĩ aty ha ja oñepyrũma omombe'u la hénte. Péicha osẽ hína ko'ã pequeñas obras Ko'ã obra peichaguare hína rombyaty, rombojoaju ha rojapo chugui ikatu hag̃uáicha la gente ohecha ha opukami avei, ajépa. Porque japukarã niko ko mundo ikatu hag̃uáicha la ñande espíritu imbaretemi jey. La ñane rasẽ tapiárõ ivaíta. Entonces upéicha la káso ñemombe'u ore la roipuru. Oĩ oĩko la reg̃uahẽrõ g̃uarã jahendúma omombe'u hína ha rejapysaka hese. Ha peichaguare hína pe ko'ág̃a rojapóva ojehu va'ekue chupekuéra ha upéi ha'ekuéra ochistea hese. Péva ha'e hína la ore rembiapo ha'e. Che che Ramón Ortega, Ka'akupe, barrio Sobre el Chaco aime. Che sería César Rojas. Aime aína che táva Defensores del Chaco, Ka'akupe, Paraguay. Che sería Dionisio Hermosilla, Ka'akupegua, barrio Defensores del Chaco. Che che Mauro González, compañía Cotabuco. Che ningo upe upévape jehai rehe ñe'ẽyvoty jehai rehe ha'éta peẽme kuimba'e ñande rekópe ajépa. Peteĩ kuimba'e tapicha ohaíva ñe'ẽyvoty ningo hetave sapy'ánte ojuhu peteĩ kuñataĩ he'íva ñe'ẽ oipy'araháva chupe ha oñandu algo peteĩ iporãvape iñe'ãme ha upéva ogueraha ipype. Oĩ oĩ la persona ha'ete ku ndoipotáiva okañy chugui ha upéva ojee okrivi ha ohai ijehegui reínte. Che kóva ajuhu he'i ha ñe'ẽ ndaha'éi jatudiáva, sino ñande kuimba'ekuéra tapicha oĩ voi oguerúva ijehe. Muy bien, muchas gracias katu che la me'ẽséva peẽme la peju haguére la ore visita. Hetaite áramango kóva ko proyecto kóichagua la ifalta porque heta artista ha heta valores escondido roime rokañy avave ndaorerechái. Pena primera vez ko oportunidad iporãite ajépa compañero Tintón la jahechauka hag̃ua a lo mejor ápe ha tetã ambuépe mba'éichapa la ñane tradición ko Paraguáipe. Ha ñane función sapy'ánte. Upéva la continuado, upéva ñane función continuado. Ha chéngo che réra Juan Bautista Garcete, anase akue Ka'akupépe, Ka'akupegua, che la Ka'akupegua poty naparengue la Capuleto. Ajépa. Ha la che compañero de trabajo katu Marcos Benítez. Che ha'e upéva. Péva ha'e hína, ha'e Tintón. Ha ikatúpa amombe'u peẽme mamópa onase ra'e la Tintón ha Capuleto. Orrekurri el tiempo, la historia amombe'úta peẽme mbyky'ínte oĩ ha arregladito. Resulta ser que ahechamíngo la televisión-pe la este Romeo y Julieta. Upéicha tiko hína Tintón, Romeo y Julieta. Bueno. Julieta ndaha'éi Julieta. Ha ahechángo che upépe pe Romeo y Julieta-pe oĩ la Capuleto. De la jerarca la oayuda chupekuéra. Ha upéi katu che peteĩ díape ha'emi la ikatuha avei che ajapo la Capuleto paraguayo. Ha la ajapo la Capuleto paraguayo ipahápe che chukoiteve ra'e la este Romeo y Julietagui. Porque la Capuleto paraguayo ojapomi con claridad la ñande haichaite, ahechakamíta peẽme. Upépe katu ja ipahápe ja romba'apóma a nivel nacional porque ja rojekuaáma. Ha qué pasa la Tintón y Capuleto oumi peteĩ de repente ojagarrami la fama de nacional hágui, de barrio hágui ipahápe osẽma nacional-pe. Ha ja rohóma Ki'indy, Karapegua, Aka'ái, Ilapuku ha internacional aingo roho. Ilapukúpe. Ha upéi katu ha'éma nde rohasáva cuánto pueblo oĩva y llegó el tiempo, 54 años Florida Kaina, qué belleza. La lindura arekóva nda'ilájai. Bueno, ha en fin, upéicha rorecorre en los lugares ojaupe. Ipahápe ja la fama ja recorrió de un teatro popular chiquitito ipahápe rosẽ tuichaiteíape. Rojapóma la actividad por las escuelas, romopu'ã cementerio, rocolabora, roparticipa con los difuntos, con los correligionarios, con la escuela, rolee voi la prostitución nacional, peko hetaiterei voi oĩ la ayuda ñame'ẽ hag̃ua Tintón. Nde mba'e piko oiko Capuleto pende cuaderno-pe ahí? No, upéva Nde oime che libro-i. facultad-pe ahejákuri porque eikuaa mba'épa la che directora-ngo he'i che ko'ág̃a. Bueno Capuleto por tu mala educación rehasa ko'ág̃a derecho dirección-pe, he'i che ha aheja facultad-pe kuri. Nde che Tintón ko ñande Paraguáingo hetaite la icultura ra'e. Hetaiterei Nahani, Capuleto. tamombe'umína nde la, nde pero he'õi ko'ápe hína che ma ohóma chehegui ápe. Mba'e pio? Póra, por ejemplo. Póra. Eguatána tía María ko yma he'imi, la kukulele ñande ja'e a la póra umía ko es la tradición. Sí. La de nosotros, kuéra, ajépa. Por ejemplo, pombéro, jasy jatere. Ha oĩ otro avei, por ejemplo, pychãi. Umía ko ñane personaje kue. Ha'e, ñane personaje kue. Che ko'ág̃a, por ejemplo, en vez de la pychãi, por ejemplo, ikatúta chembohéra don Reuma mba'e ág̃a porque che reumamba. Ha con el tiempo, con el tiempo upéva tradición ta hína. Che che réra Juan Bautista Garcete, natural de Ka'akupe, añingresa a la escasa edad al espectáculo, añelanza este, en la música, en los grandes festivales. Ha upéi katu mbeguekatúpe ha'eténtevaicha chéve ku chemokyre'ỹva la ahechámaramo la ñane gente, ñande público, este, ogusta algo diferente ha aprepara peteĩ mundo fantástico, este, omyenondéva Capuleto. Chemomandu'aite del gran Capuleto, de los Montescos de esta gran novela Romeo y Julieta. Pero che areko peteĩ Capuleto natural, ko sombrerito kóa, heta recuerdo porã oguereko. Arrecorrérõ guare ñande táva, ñande táva Paraguay ryepy rehe, aguerahávo pe mborayhu, porque péva ha'e hína la iporãva. Espiritualidad rejapokótarõ ha'eténtevaicha ku mborayhu ndajarekóiramo, ndaha'éiva mba'eve. Ha ha'eténtevaicha chéve ko che sombrero este chipapemi amoñepyrũramo guare amoĩ ypy chakãre ha agueraha pe mborayhu pe oĩhápe reháicha nde dolor, tristeza ha sapy'ánte ko necesidad-ngo ñandegueraha desmarginado sapy'ánte. Ha pe ore mundo de alegría rehe esforzadamente rogueraháva tuichaiterei mba'e. Ha che ha'ese jevy ndéve la oĩ'ỹhápe mborayhu, oĩ'ỹhápe amor, hũ la mundo. Ha iporãiteva'erã ningo maymáva gentekuéra un poquito de teatro ha un poquito de mborayhu nga'u oaprende ra'e, ikatu hag̃uáicha pe tristeza oĩhápe ogueraha puka, sonrisa con una pequeña pinturita, con unos pequeños pintes en el rostro. A pesar de que sapy'ánte ñane korasõme oĩ tristeza ngo pe pintura ñamoĩvo ha japuka o ñafingi japuka, heta, heta pe público oĩva apasionado pe escenario renondépe ojagarra con amor ha jepe orekóramo rire hína ñeko'õi pe ikorasõme upéva upe momento-pe hesarái. Entonces che ha'e de que el arte, el arte es muy importante. Eustaquia Vera, partera, partera chae, 35 años areko guive ajapo va'ekue. Ha ko'ág̃a areko 71 años. Según la che rembiapo cualquier che rapicha ojejopy vaívape asalva porãnguete ha ne'ĩra gueteri ni peteĩ inocente ojeperhudika chehegui. Ne'ĩ ni la isy tampoco nosẽvai chehegui enfermedad reheve. La mitã upéicha avei. Péa ningo nachemandu'apavéima. Hetaitereíma. nachemandu'apavéima. Ikaria'y, ituja, ig̃uaimimba, imembypa jey, imemby jey chendie, la oĩ'akue chendie. Hetaitereíma, péro ja hetáma voi. Oime arã hetamie mba'e che la hospital-gui hína, porque ko'ág̃a ivai la situ ha oguarara ko'ápe hikuái. Ndaipói la péa, ndaipói trabajo. Ha che ajapo rei. Ha oútamante hikuái che rendápe. La che patrona la chembo'e akue. Sapy'ánte che rapicha oĩramo ojecha vaíva asalva hag̃ua he'i akue chéve la kuñakarai. Péro jopara ko hína. Oĩva ko la iporãitereíva ha oĩva ko la iporã'ỹva, iporãmba'ỹva. Hetaiterei káso ningo la og̃uahẽ. Ha og̃uahẽ pohã ñana, pohã botica, ko oñarã cigarro kusugue, pindo karai, gallo plumakue, umívante che la che pohã ko'ápe. Mitã ipu'ã oñembyaíva, huguýva, ahapy pe pindo karai ha amoĩ cigarro kusugue hendie ha upévape ambolva la mitã pu'ã ha amoĩ ja tranquilamente dos veces nderejapói. Che ha'e la parte achae ha ne'ĩraiti ajeperhudika, aperhudika che prójimo, añatende porã che prójimo rehe, amoĩ porãnguete, napensái hese la ivaíva. Mitãkuimba'e onaséramo pa'irã mba'e ha'e, kóva pa'irã, doctorã, umía la mitãkuimba'e che arohory. Ha la mitãkuñángo nde suerte ramo asegún la emaneja, oiko chugui ai cualquier cosa, hermana, iporãmíante ai oiko. Che ningo umíante la adesea la inocente onasévape. Onasévo ijamoñe'ẽmbáma hína doctor, abogado, ndaipóri ha'e'ỹva chupe. Ha ko'ág̃a hermana de caridad umícha, che namoĩ la malo pensamiento la inocente-re. Iporãmíante che amoĩ hesekuéra, namoĩ la ivaíva. Porque che la mitã ahayhu, che mba'e, che mba'e'ỹ, entero lája, entero mitã ahayhu. Che rakãte'ỹ voi hese. Pero che amo ha'éta pe upépe oĩmi ha'éta hese la prójimo. Héẽ. Upépe niko ha'ekuéra ijapu'apy osufri. Héẽ. Ore romokane'õ pe ore rembiapo, roku'e, rojapo la cosa, romokane'õ pe inocente. Ha la prójimo. Mitã ra'y ja'e. Es posible che tovaiténgo ko che memby, ay he'i, oiméne oĩ vai mba'e he'i, umíva oho'ỹva hína pe parte Achaépe. Ha upévango michĩma pena oho parte Achaépente upéva, oguerekove parte Achae he confianza. Oúnte pe parte Achaépe ojepichyka. Parte Achaénte opoko hese, porque che chénte amaneja la hyeguasúva chénte. Ha upéi katu pohã ñanámente che kapi'i poro, ka'arẽ, naranja hairogue, umía ruda, umíante che ha'uka chupe ha ja opororóma okápe. Ja oĩmbáma la che memby. Tranquilo. Ne'ĩraiti areko quebranto de más la upévape. Roho la ropeka hag̃ua mombyrymi ai. Roho peteĩ pueblo Tovatĩme ha roho peteĩ tape tuichápe ohóva apa rypýpe. Ha roike upépe ropeka oĩna ha kóva hora itempranomie hína, ne'ĩra oike kuarahy. Ha aime chugui a unos 50 metroha rupi cheañomi peteĩ. Apeka hína upépe ha'e, upéi ha'e retirado amóicha oho opeka hína. Ha upéicha háinte ko ahendu la póra la che kupépe la ka'aguýpe, la aguara'i hasẽ che, ha che aikuaa hína upéva mba'e apoháva. Ndaha'éina upéva pe agua'i ojagarra yguasu, no, no. Es un malo espíritu. Ha hasẽ péicha. Guaĩ! Tres veces hasẽ péicha. Ha la ahenói la che socio-pe. Alfonso guasu, jaha Ha kyhyjéma che. Ha upéi jave oho mokõi karia'y karia'y og̃uahẽ che rendápe, ha Ka'akupépe gua oho ha'e mokõi mitãrusu. La mal espíritu la che oñehenduka che la opekahápe la upépe la oĩ la arroyo ha opeka oĩna upépe. Ha ndojechaukái Solamente ehendu. Péro retentárõ chupe ha'e ndeperhudika. Ha che ko akyhyje chugui. Ha pórke che aiko voi apersegi chupe ha'e ha akyhyje lénto chugui. Ha upéma amo añe'ẽ hatã la che socio anoche, Alfonso, eju jaha. Japekamiéna he'i. Ha upe jave og̃uahẽ che rendápe la mokõi mitãrusu ha omombe'u chupe mba'épa la ahendúva. Epena'ỹ hese, jaarregláta chupe ñaína he'i. Ha ha'e he'i hikuái pe kokuere rehe pe ogueraha yguasu, ha péango ndaha'éi upéva. Péango mal espíritu. Ha chéko akyhyje chugui porque apersegi chupégui. Sapy'ánte kóva rehe aime oĩna ahendúrõ pe calle rehe aha chupe, aja'o heta porã chupe. Ha aiko peteĩ che popegua peteĩ caña de castilla, ha'e upévagui okyhyje hína, upéva icontrário hína. Ha upéva rehe aha amuña chupe. Ha aju ógape ake ha upepete jeýma ha'e oĩ hína. Ha he'i la che róga jára la hembirekópe, Anive ombe'u chupe la oka'u jave, pórke ha'e ohóta chupe hína he'i. Ha che la kóa ha'eme jave che py'aguasu lentomi voi aĩ, ajerovia che jehe. Ha aha chupe, péro pe che popegua ha'e orrespeta hína. No, upéva ikontrário pórke upéva ikaraipyrévy. Pórke ñande jahecha pe tupaógui pe Señor de la Paciencia oguapy péicha ha oĩ ápe ha ápe la caña de castilla pe ipotykue péicha oĩ ha upéva héra Señor de la Paciencia ha upéva la caña de castilla oguerekóva hína ha upéva ha'e okyhyje chugui hína porque upéva ha'e ipu'aka hese. Ha che ko ndahái ponandi chupe. Ha aha che pópe la caña de castilla aha chupe ha okirirĩ che oho otro lado. Ha jey upéi katu ha upépe jeýma ha'e oĩna. Ha'ete ku che tendase mba'éva. Ha apilláma chupe ajerehánte chugui, porque aikuaa ha'e mba'e apoháva hína. Ikatu ág̃a oñepasensia che rehe. Upévango ha'ekuéra ku ipytu'u mbove ndohói hikuái ni ore ndohói ore pyhare hag̃uáicha, de día ropeka hag̃uáicha. Porque la upéi oúva colectivo ápe Ka'akupépe ko la ocho pevénte voi, ha ro'e ojupe ja órama ñasẽ atu'ái. Porque retiradomi oĩ hína la rog̃uahẽ hag̃ua la centroitépe la parádape. Ha upéi katu roju ha nohenduvéima mba'eve. Che Bernardo Aguilera Sanabria che réra. Ha upéi che la che santo, che chaguéla santokue memete oĩmba pe nicho-pe. Ñandejára crucificado oĩ hína yma guerra tiempo guare. Ha he'i akue la che abuela oimérõ la ógape opyta, opyta la che santokue. Ñandejára crucificado oĩmba Tupãsy Ka'akupe, oĩ San Miguel, San Antonio, San Rafael, Santa Clara, pe amáme jerrogánsio ani hag̃ua oky vai, ha Santa Lucía, ñande resa rerekua upéva. Ha pe la Virgen Santa Juana de Arco katu iñañaiterei rerekua. Ha upe la Virgen Satanu ñane compañero la ñande trabajohápe. Ha San Rafael ngo he'i la ñane peteĩ San Rafael misericordioso nde rasýrõ nde resápe entero mitã erecomendá chupe la San Rafael-pe. Ha eñerecomendá chupe topa hag̃ua teĩ buen esposa o buen esposo he'i ai. Nde resápe nde rasýrõ eñerecomendá ichupe he'i. Che ko ahendu va'ekue la historia pe radio-pe ahendu va'erã he'i La San Antonio katu peteĩ santo pochy, la ne ménarõ topakã ipochy, osea ne rembirekorã he'i. Upévango he'i orroga la San Antonio-pe ijaheterei, San Antonio oja'o upe ipahave la San Antonio-pe he'i. Ha San Miguel katu he'i la iñaña rerekuáicha ne vecino iñañaiterei orrekomendárõ chupe, eñembo'érõ chupe ikatu hag̃uáicha ojevy jehekuéra la persona he'i. Ha ha'e raka'e la santo judío ndoikuaaséiva mba'eve ha upéi Ñandejára okonverti chupe la aña rerekuarã ha'e. Pe añáme odomina ha'e. Pe yvýpe ojopy yvýre ha pe lánsa ijurúpe ojakutu hína. Upéicha voi oĩ pe imáhenpe. Ha ha'e oñatende la hénte aña umía, ha'énte voi la aña rerekua. Ha San Isidro katu okyhyje voi la añágui he'i. Pórke San Isidro itravahadoeterei raka'e ha oara la ikokuerã hína pe domingo entéro ha omondo Ñandejára he'ika chupe anivéma hag̃ua omba'apo pórke La este día domingo, día de fiesta de guarda he'i. Santa Clara ningo tiempo vai rerekua, péicha okýta añerrekomenda a tiempo oĩ ndaha'éi la tiempo vai javeténte eho añembo'e hína. Añerrekomenda la Santa Clara-pe ani hag̃ua oky vaiete. Ha San Jerónimo atu rayo rerekua he'i la antes de tiempo vai voi era San Jerónimo aníke poiete la nde rayoi porque Oguereko ipópe ha léi rayo ha nohendu porãi la Sana San Jerónimo isy ha Señor San Jerónimo ani epoi nde rayo ha nde ko he'i he'i chupe la isy ha opoi ha'e pe irrayo ha upévo la rayo ho'a he'i nde a tiempo voi reñembo'e ani hag̃ua la ivaiete la Santa Clara pe agua mansomi ou hag̃ua. San Jerónimo ave ani hag̃ua ipochyeterei la ára. Pe Tupãsy, Tupãsy Ka'akupe ningo moõ la ojetopa va'ekue raka'e ýpe he'ingo. Ha peteĩ Tupãsy imilagro ango la la Virgen. Porque pe guerra raka'e oho oĩ la Tupãsy imanto celeste milla omorotĩmi oko la guerrahápe mbokapu. Ha upéi katu alguno oma'ẽte ndaje hese hína ha oho omaite mombyry, peteĩ járrape omboy'u hetápe hikóni. Ha oñema'ẽte ove hese ojehechamoite mombyry. Ha upéi ndojekuaavéi amoõpa oho. Ha he'i hikuái la Tupãsy ha raka'e la pe tupao tujápe yma ha'e la iníchongo oñemboty va'ekue heseve péicha ha ndajahechái pe Tupãsýme, la inícho ryepýpe. Ha entonces he'i hína ha'e noĩha raka'e la Oho jave hína ha'e la guerraha rupi. Oho jave ha'e la Cháko raka'e la guerraha rupi ndojekuaái ha upéi oĩa ijaóre tuju mimi ha mba'e he'i la oho hague la guerrare kuéra rendápe. Ha Tupãsýngo peteĩ milagro ha porque Galaverna oho hag̃ua oñe'ẽ ikóntrape hína Ciudad del Este-pe ou peteĩ tornado'i la hendakuéra Latingrado-pe oitypaite, oity chugui cuatro hãi, 35 rupi omanomba upépe oĩ ñeñakã'o va'ekue ha mba'e la oñe'ẽ la Tupãsy kóntrape, okambiase ijao omoĩta chupe ao pytã oipe'áta chugui la imanto hovy he'i ha heta porã omano hikuái la upe jave. La Tupãsy kóntrape ko nañaiméi arã voi. Che aroviaite voi la Tupãsy ha'e voi che ndahái arã ko ka'akupéi ág̃a amano rire aháne ko'águi. Ha'e imilagro entero oñatendéva. Che siempre arekoiterei fe la la Virgen-re. Entero che membýre arroga, akévo añembo'e, amyataindy añembo'e, ahovasa upéi entero che rapicháre arroga todo el mundo ndaha'éi la Che jeheño ni che membykuéra reño hína. Entéro jarrogárõ ojuehe, todos somos cristianos. Upéva he'i va'ekue la abuelita, ndéko eñembo'e errogárã, ndejehe errogárã, entéro nde rapicha ndaha'éi ndejehénte errogárã he'i. Ha chéngo upéva la arrogárõ che membykuéra ha arroga entéro che rapicha ikatumía, inocente ha'e'arã, ni la dos la tres, nunca ndaha'éi ajepete pe Tupãre añenóma, añembo'e mante arã. He'íva la che abuela yma la noñembo'eséi ha teho oñembo'e chupe ha mbarakaja he'i oho oñenóma noñembo'éi he'i. Upéi pyhareve opu'ã. Aña revikua he'i opu'ã oho upéva la iñembo'e. Che che réra Ariel Arzamendia. Che añetehápe ndagueroviái la ahecha mba'e, che peteĩ che amigo róga roĩ ápe, che umíva che areko alguna que otra cosa oiko hague cherehe anteve che michĩvépe aja, pero nunca che ndagueroviái. Omombe'u chéve hikuái, che ha'e cierto, ndaciertoi, péichante aja. Peteĩ díape roĩ hóga ag̃uahẽ che amigo róga peteĩ las once y media de la noche. Ha la che amigo imoderno, celular, internet, o sea realmente ndegueroviamo'ãi la ohechaha mba'e umi che mba'e ja. Péi roho roĩ la icorredor-pe péicha hóga renondépe ha he'i chéve la la iñermana socioha la bombero ajépa. Che ha'e maña ha'e la oroviapa aja. He'i chéve la ha'e ndogustavéi chupe la oñeĩ hógape oipota vove ha'e oike. Ha'e opoi ita, osea o ijaguápe ombojaru ajépa. Upéi péicha pe roĩcha'i peve hína ha péicha ejumi emaña he'i chéve. Che peteĩ parte iñypytũha oreko la imuralla péicha ha he'i chéve emañami amoite he'i chéve naite opita hína he'i chéve. Ha amaña che ajépa ha ndahechái mba'eve he'i chéve emaña porã he'i chéve ahecha la péicha pe oñesuspende peve peteĩ luz péicha azul eléctrico peteĩ aja. Ndaha'éi la cigarro rata rendy esa ordinario. Pe che che añesorprende ajépa. Ha upéi he'i che la ohasa jave che kótape ñetranquilizante he'i che ani añemondýi. Ha ohasa jave che ypýrupi ha'e chemopirĩmba he'i che. Ha che añete pio ha he'i che ko'ag̃aite ha'e onohẽ la ha'e opita. Ha he'i che che namombói chupe cigarrillo ani oimo'ã che amombo chupe he'i che. Ha onohẽ la icigarrillo ohapy ha opita avei ha ofrece che che no che nafumái. Upéi ha'e he'i che che ko'ã che pirĩmbaite hína he'i che. Ha che ndagueroviái che ajépa. Ha roĩ teĩ mesa'i hína upéi añandu teĩ pirĩ ojupi che rehe. Ha ha'e mba'e oikóva che ni nañemondýima che aĩ tranquilo péicha ajépa. Ha Aikuaa ohasa peteĩ pirĩ péicha ha ha'e chupe la añandu hague ha he'i chéve ha'e ñetranquilizante anínte nde jepy'apy tipo nde ndepochy vove ha'e ikatu orreacciona nderehe he'i che. Che che réra Javier Estigarribia ha kóa che abuelo don Rogelio Estigarribia ha kóa che tia doña Cristela Estigarribia. Ha che anase ko Ka'akupépe ndéi. Ha aiko che la che abuelo umíandi. Kakuaa hendivekuéra. Ha hikuái che moestudia terminé che sexto curso ha ko'ág̃a amba'apo hína. Ha che ahendu jey la káso la che abuelo umíva che omombe'u la igusto oguapy oñemongeta la ha ojapo va'ekue umíva. La iñasañakuéra ha igusto ahendu. Ha che upéi aha omombe'u jey la Paraguaýpe la ahendu va'ekue la cosa insólita iñextraño pues. Ha'e oporomonguera ivale tipo magia ja. Péro che ndaha'e ha'e nunca ndoipurúi pe idon péva para mal, todo para bien. Ha chéve la ome'ẽ hikuái la oportunidad la ñande tradición ja ñamantene hag̃ua ja la oĩva peteĩ educación para los jóvenes. Ha la o sea cada, cada joven oacepta la ha'e ojapo aja la ifamilia mba'éichapa kuri. Cristeta. 82 casi ya. Chéko anase oĩ ápe. Ha upéi che oĩkuri la che róga amo ruta ládope, ruta kótare nga'u. Ha upéi che mama opyta ha'eño. Ha aheja che la che róga ha aju jey apyta ko'ápe India, upéi omano ha opyta che ápe. Ha avende la che terreno, opyta che ápe. La che papá ko ipotente va'ekue yma, Heta ihénte. Heta mombyrýi ha'éngo médico ha oporoporhano ha okueráva ou hendápe heta, heta ihénte la che papa va'ekue yma. Mombyry mbyrýi ojeju. Hetápe la omonguera ha ojeju hendápe. Oje mba'éicha herakuã mombyry ja'e ñane ñe'ẽme ha ñane ñe'ẽ yma peguare. Ha'éko ijeheguínte la ndaha'éko ndotudiái. He'íva lo yma guare arandu ka'aty he'íngo yma guare ha upéva ha'e. La che papágui yma imandu'a la aipo cuartel-pe oĩrõ guare. Ha ymáko la agua corriente nunga ha'e nontendéi. Ha ymáko ñande tavyve he'íva ku yma guare itavyve iñarandu ave. Ha oho ñande la oipoka la y oguenohẽ hag̃ua ha ou tuichaiterei la y ha ndikatuvéi la omboty ha he'i la papa raka'e yma la Sinjokóure ou la y he'i. Yvate la jokokuaavéi péva ochorrea la y. Ha sinjokóure ou la y he'i ha'e la yma ombe'u ochitea ore ha'e la ombe'u la ikáso. Ha che papa ichitóso ko yma. Ha'éko heta káso oikuaa. Ochitea ichitóso. Ha'éko ndopytái voi. Ojeraha mombyry ojeraha. Ojeraha la popohano yma ha'e ojeraha. Heta mba'éko la ko ndachemandu'a porãvéinte ko ko'ág̃a pues la che akãme la añembyai pues la heta aikuaapaiténgo che la yma guare la ha'e la heta mba'e la ombe'úva la opyta che la che akãme. Heta ko la irrárova yma la ombe'u chéve la chemandu'a porãvéi. Heta mba'éko papa oikuaa porque ndopytái voi. Pedro Ignacio Estigarribia. Che ndaikatuvéima arokirirĩ otro tan querido che renói hague. Che apurahéita toro yvytúre nde réra renóiva che ka'aguype. Nde py'apy ku nde rechase. Ha aikuaáne nde reguerekóva ku ñande la Virgen de Ka'aguype. Ipeñarandúva heta itavýva nde sy oúva ku nde rechase. Mba'eve ani che nde reguerekóva ku ñande. Chéngo che réra Heriberto López, areko che 69 años, ha ko'ápe barrio San Francisco Ka'akúpe. Che ningo che la che rembiapo ko'ápe aime como encargado del cementerio y aparte de eso ngo yo soy limpiador, ha porque che año amba'apo ko'ápe. Ha todos los trabajos che ajapopa, omanóva che añotỹ'arã, yvyguy pegua ajo'óva che añotỹ panteón pegua che amoinge'arã amboty, che año, che paite. Heta mba'éngo la oñemombe'u ha oiko ha ahecha ave. Porque ápengo oñeintenta oñemonda upéicha te'õngue ha oike péicha carcelero oike ápe ojepoyvy panteón ajeno-pe, ha umívango che ajokopa ha umívango che adefendepa panteón ajeno-pe. Hetaiterei ajuhu. Ajuhu botella yvyguýpe oñemoinge ype fotografía, oñemoinge ype ague, oñemoinge ype luto, fotografía yvyguýpe, opacharei anohẽmbaite ha ambyatypa úlepe ha añongatu. Alguno fotografía oñemynyhẽte alfile, ojejapo kurusu alfilégui, alfile pytãgui, ha ojejapo kurusu ha oñemoinge pe botellape, ha oñemoinge yvyguýpe, ha umíva che anohẽmba jey, apilla ha anohẽmba. Ha por lo menos ko che la pa'i he'i chéve la ivaikue opytaha tupaópe, ha ápe ou la ñane alma, ñane ñande gavaso ojedeposita ko'ápe. Kóa peteĩ depósito he'i. Ápe mante la te'õngue ou va'erã, porque ápe ojedeposita ápe. Ha la ivaikue opyta tupaópe he'i. Ha ápe oupára ñande gavaso, ñande cuerpo, ápe jatypa. che ndaipóri ku otro ndéicha ojehayhúva che Ka'akupe.